räägitakse, et meie elu on tee. Kuskil algab ja kunagi lõpeb. Vahepeal teed tuleb ka renoveerida. Ja see renoveerimine ei tähenda alati midagi uut. Tegelikult tähtis, et säilib ka hea vana. Ja selle tee renoveerimine mulle tundub on selleks ka hea näide. On tekinud uus, kaasaegne linnaruum, mis vastab ka elanike ootustele, aga on välja toodud ka osa meie ajaloost. Nagu me teame, Koidu tänava ajalugu ulatub 17. sajandisse. See kivi vist ei ole nii vana, see on eelmise sajandi kivi, aga ikkagi. Ja ma loodan, et ka edaspidi Tallinnas uus linnaruum tekib samamoodi. Vastab elanike ootustele, on kaasaegne, aga ka kindlasti keskkonnasõbralik. Sest Tallinn on pealinn, aga me soovime olla ka roheline pealinn. Ja ka miks mitte, 2 aasta pärast ka Euroopa roheline pealinn. See võiks olla meie eesmärk. Ja mulle tundub, et ka täna on tehtud üks samm selles suunas. Ma tänan Kassisaba elanike, tänan ehitajaid. On, mida vaadata ja on, mida näidata. Aitäh! Täna siin Koidu tänaval saime ametlikult avada Koidu tänava lõigus siis Paldiski maantee kuni Luise tänav. Antud lõik on äärmiselt oluline just Kassisaba asumi elanikele, kuna see on nende kogukonna peatänav. Antud tänav sai siis uue teekatte, uue valgustuse, uued parkimiskohad. Ning kõige olulisem elanike jaoks on see, et tänav on nüüd piiratud kiirusega 30 km tunnis. Koidu tänava rekonstrueerimistööde käigus tulid välja väga erilised tänava kivid, mis on meil vanalinnas, väga palju saab näha. Ning ehitaja otsustas neid siin ka välja tuua ning täna see üks tänava ametlik osa oligi viimaste kivide paigaldamine siin tänaval.